Nga Germany wala miyanga. When you step inside the Germany, jeba no mkukulume. Yamba chicken like. Mkukulume ko. Ubetu oyo. Atokula kuteki karibu kala unauzo kula kutsu. Ka size 18. A size 18 ikwale. Yo programmiwa yo verify ipetu ni mkukulume. Mkulumene uvusa batu nga machelo ni madaucha. Chikolo chili chiku maintenance science. Only two subjects. Maintenance science. Tukamba literacy. Tukamba literacy. Naito literacy nga ile. Bana bamiyanga chikolo. Chikolo bana bamiyanga ndiri chikolo. Ane ambari ntunzo chikolo ndikolo kulokeji. Hey ntu ningasiya ambari ntunzo chikolo. Yeah. Wadawe ndi kukambanya na de. Morning time mama yanga. Programming nyana ya mvili nyana da. Kukambanya na da. Ya programming ya gavi. Oh. Mini yavuma ipetundi aishumi ngakiyi nduzozeza yavuma tengarasi zwino yo programiwa iVW VW yakakara yakakara inyakodibeliwa yagina vana vamiyanga oifana onotisipeseza jena zwino vana miyanga ndi hanefha lumbeli lapa zwino ri u khaula hanefha ṅwaha zwino hei ṅwana miyanga inyaka inyanga hoyi SABC livhuwa khou ṱolela nga kutoka we aniyo fhethu SABC livhu ni rwa vhasadzi rwa vhasadzi a ri khou fareliwa thikhithi ni fareliwa hani thikhithi ni tshi reiliwa nga dzi bodyguard bodyguard dzaṋu ri ni vhudza uri dzi vha dzi nḓuni ṱhukhu nini. Education is a key. Education is a key. Ai ke mahala bana ba miyanga. Shumiwa. Di bere, di bere, di